He pou pani kanohi e mōhiotia whānuitia mō āna mahi. Nō Tainui a G Pikinga, koia te kaiārahi i te pakihi panipani kanohi rongonui o Maybelline Aotearoa. Hei tāna, he mea nui ki a ia te tāpiri atu i ngā akoranga o ngā ahurea me ngā tikanga Māori i roto i ana mahi katoa, ā, ko ōna pukenga kei te whāngaihia atu ki ngā ringa panipani o āpōpō. He ringa whakarākei i ngā mata o te tini. Growing up in the far north and in South Auckland, there was so much that we wanted to explore and experience, but as I said, we had to be very resourceful, so we always made something out of nothing. Hei tā Pikinga kua roa te Māori e toro atu ana ki ngā mahi toi hei whakatairanga i ngā kōrero tuku iho, i ngā kare ā-roto hoki. We as Māori and Pasifika people have told our histories through our song, our dance and our other artistic mediums. We have an innate sensibility of craftsmanship with our hands. Makeup artistry is just a maybe more modern take on that. Koia te kaipani matua mō Maybelline New York ki Aotearoa, i riro hoki i a ia te tūranga kaipani matua mō te hōtaka hou o Project Runway Aotearoa. These contestants are so talented and they would zip into our makeup room and they would show us these garments that they'd created in next to no time and it really gave you an incentive to like really do your best work to help this young creative showcase their pieces in the best light. Kua horapa ngā mahi panipani ki te ao, ā, hei tāna kua piki te ōrau o ngā tauira ako panimata he Māori nō Te Moana-nui-a-Kiwa hoki. Learning new things every single day and creating more creative ideas. Imagine it in my mind and then creating it, bringing it to life because I've always had like passion for art. Making people feel better about themselves and seeing them smile when they see the final look. Hei tāna, nōna te whiwhi ki te tuku i ōna pukenga panimata ki ngā tauira, ā, arā tāna whakahau ki te hunga e rata ana ki tēnei mahi toi. It's time for us to walk with our heads raised. Feel the sun on your face. You don't need to keep looking at your feet, my darling, they know what they're doing. Āe mārika, whaia te iti kahurangi, whatitiri te wake, te karere.